Biyag ti tao. Nadawol ti daluyon iti baybay, Puldaw. Saan kan nga agtuloy ang mapanagkalap na delikadaw? No saan na ka mapanagkalap, awan mo't pagbiyagan tayon. Saan tayo na mga na? Nga madanagan lakay. Diyak kayat nga dadakas ang mapasamakan ka iti taaw. Awan terum nga pagdanagam kanyak luring. Adda ti Diyos amang tarabay kanyak, bayat ti panagkalap ko. Puldo. Malala po nasem ti panagdandanag mo. Awan ti dakas sa mapasamak kanyak. Ar-aramidak da ito'y. Tapno adda pagbiag tayo, bakit? Lakay. Mumot ang marigrigat tayo lang. Iso nga uray na paggad, mapanaklatag kalap. Parba ang unaan. Ngam saan pa'y asim ang put ni tatang yu anapan nagkalap ijay baybay anak ko. Ay, di kayo nagdandanag, nanang. Patsyak nga gawin ni tatang dito'y balay. Wananang. Di kay unag dandanag. Awan da ka sa mapasamak ka ni tatang ijibaybay. Ay, Nakaluto ako ni ti pagarmusaran tayo, nanang. Umuna tayo namangan. diyak pa'y mabisin. Urayak pa'y ni tatang yu ang makasangput dito'y balay. Ha? Umuna kayo latan amangan kinirima. Urayak biitan ni tatang yaw. Sige nga Rod, umuna kamin amangan. Kunak man no ibagam ka ni nanang amapan ka agtrabaho di Manila. Manang rima. Amang ano din naktumot na palubusan amapan ang trabaho ijay. Isong aruda ka sa ritam ni nanang. Bareng palubusan na ka mapan agtrabaho iti adayo. Kaya't ko ti tumulong ka dagiti dadakkel ta. Iso na panunot ko ti mapan agtrabaho iti adayo a lugar. Wen, maawatan ka, manang. Nagrigat ti panagbiag tayo diti probinsya. No awan makalapan nga ikan ni tatang, saan tayo umutan amangan? Manang, Tilahang panagtrabaho kiti adayo a lugar ti amu ka pamuspusan. Tapno aginawa mo ti panagbiag tayo. ay napasensyahan, bakit? Basit tinakalapak. Umdasla si daan tayaw. Awan ti ilakom kadagiti kakaaruba. Anya ngay nga Ay, rood lakay. No anya ti adda. Isulatan ti lutwak ah. Ay, dagiti anak tagay. Napan nakitang dan anagdalos iti tahong ni Willie. Napanmet nakilabada ni Rima. Ay, masyana kadagiti anak ta. Diyak man lamay ta, dagiti kasapulan damat. Ay nalakay, awan ti rumbeng apagdanagam kadagiti anak ta. Nagsisingpet ken man nakaawat da. Ay, bakit? Ala, aginanakan, ta siya kun ti makaammo kadagiti ikan anak kalapam. Numabisin ka, adda makan ijay kusina. Apay da ito a kwarta, Willie, anak ko. Tangdan ko nagdalos iti tahong nanang. Igatang tayo iti bagas. Kukwa mo da ito a kwarta, anak ko. Adda pa'y matbagas tayo. Alaan yun, nanang. Makatulong dahi ta kwarta para iti paggastusan dito'y balay. Willie, anak ko. Ano sa kung tibasit asweldo? Tinapatag. Aday gatang tayo iti makan. Nagsingpot ka, anak ko. Inton bigat, nanang. Tumulong nga agibagkat kadagiti banyera ang naglaon kadagiti ikan ni Jepier. Isupay nga minti tangdan ko. Anak ko. Kaya't ko ti tumulong kada kayo, nanang. Saan ka di nga imbagaken ka, asaan kan nga umadayaw, Rima, anak ko. Dito'y kalatan lugar tayong agtrabaho. Saan nga umdas ti masapsapulak dito'y nanang? Adan pagtrabahwak ijay Manila. Inrekomendanak ti gayem ko. Anya? Pakawanan dak ko ma. Sapay ko mata maawatan dak. Kaya't ko laang ti makatulong kada kayo. Ay, Inton rabi agluasa kun amapan ijay Manila. Para kada tayo da ito yung aramidak. Di kay madanagan. Kanayo nakto nga umawag kada kayo. Ay, nudakkel ako mati masapsapulak. Saanen anasken pa'y nga agtrabaho iti adayo a lugar ni Rima nga anak ta.
Lakay. Magluluwa ka man ay. Patip ka rin ti pakinakam wow. Amo man ni Rima ter aramidin na iti adayo a lugar. Numabalin la ko ma. Dito'y dalangan ng trabaho. Tiyak kaya't amaya dayo dagiti anak na kanata. Malata damo ni Willie nga anak ta. Iso ti kadwa ta diti balay. Punasi mo dagiti aluam ta maturog tan. Tanay rabi iuna yan baka. Umo na kalatan na maturog lakay. Maikawak lang amin nga awan dito'y balay ni Rima. Bakit? Ala, maturog kan. Di naklatan ni kaskaso. Maturog ak tulata no kayat ko. Kumusta ka manang? Nasaya at matading ko. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo kanyak. Nasingpag ti amok ditoy. Nasayaat nga ron kas na manang. Di mo baybayan ti bagim dita Wen, sikapay lati makaamok ka natatang kananang dita Sana bale, agpatuludak to iti kwarta apaman nga agsweldo Uwan manang. Mailiwak mo ten kada kayo nga mananusak latan ading. Kabaalak alabanan ti iliw ko. Tinapatag, adan trabaho kat makatulong akon kada kayo. Uwan manang. Kaya't ulitek. Di mo baybayan ti bagim dita. Kaya nagan-anad ka kanayon. Agoy-uyak ka lang aruan. Ipilit mo pa ilaang ti mapanagkalap. Ito iti amo ka pagsapulan. Bakit? Saan man na nakaro ti uyak ko? Kabalak. Lakay. Malatay sa ganak na iti aramatek nga agkalap inton rabi. Sigurado nga do ti maalak ita. Gaputa kabos ti bulan. Ken natal na ti daluyon. Ay, mala, si kalata ti makaamo lakay. Basta gananad ka, ha? Awan pagdanagam kanyak. Ay, ingka man kidi ala Angelin ti apagsilaw ko. Isaganak nagiti balunak nga agpataaw. Uon, lakay. Agsublitan ni Jibalay nanang. Adayon ti bilog ang nagluganan ni tatang agkalap. Agtali na udak pa ilaang dito igit ti baybayan ako. Rabiin nanang. Mapuyatan kayo no agtalinaid kayo dito igid ti baybay. Ay, Agdandanag kayo maning. Sumanglad tulatan ni tatang kalpasan ang makakalap. jak lamaw at antirik na kanak ko. Tunggal mapanagkalap ni tatang iyo, agtanda na ka. Nanang. Nagpigsa ti panagtibayo ti barukong ko. Jak makaid na. Anya? Numabalin la ko ma. Kuyugak ni tatang iyo ama panagkalap. Ngam, di nakmat palubo sa nakadwa. Nanang. Maasya nakunay kini tatang iyo anak ko. Nagrigat kan nagdelikado ti mapan ijay tao. Iso adyak maliklikan ti agdana. Ha, kala at apimik sa ti angin anak ka o. Uwan nga agpaiso nanang. Nagkalma ti angin itay agsapa. Ay, hindi tatang iyo. Saan pa'y anagawid? Rumbang kumaan na kaawid itan. Patsik at sumangladan ni tatang nanang. Agawi din dito balay. Umay ka anak ko. Urayan ta ni tatang mo ijay igid ti baybay. Nakatangkay agan jay init. Ngam saan pa'y anak kaawid dito'y balay. Diyos ko, nagdadakalan dagiti daluyon. Kumusta nga tan ni tatang niyo? Sapay la kumahatawan ti dakas anapasama kan ko na. Nanang. Kalahat nga minday to'y apanagangin na itinapigsa. Saan ang maawatan ti panawan? Patib ka rin yung tipakinakam mo nanang. Makapadakas kada kayo tinalabos sa panagdandanan. Madanagan ako na yan ako. Rumbang kumana kasangputan ni tatang iyo. Diyos ko, di mo kumabaybay ang ti asawa. Ay, Diyos ko. Ay na, hindi na ko mabaybayan. Nagdadangkalan na itinaluyon. Marigatan ang agdalyasat. Ay, pimig sa manan di hangin. May turong tipilog ka nga madayaw. Ay, kanya teramidag. Umayan ti ulo-ulo ti daluyon kat mabaliktad ti bilog. Tulong! Umalbas akon! Tulong!
Apay ka din, nanang. Ita pa yung sapsapuyutan niyo ti barukong niya. Kasla ang kupit ti baro kong kuwan ako. Gapo iti kapapanunod iti amayo. Nanang, Aldawan, ngamsan pala nakasubli dito balay. tinasayat. Agpatulong tayo mang sapol ka ni tatang. Wan man anak ko, talaga madanagan akon. Saan ka di pa'y asimang pa, dagiti kamang tikos guard anang sapol kini tatang mo anak ko. Saan pa'y nanang? Itay da pa yung nagpataw. Tapno sa pulan da ni tatang. Sa dino nga tantiayan ni tatang mo ita anak ko. Di tayo mapukawan itinam naman nanang. Masapulan dan tumot lang ni tatang. Timulungan dagiti mangalap diti lugar tayo amang sapol kan ko anak. Isudang dagiti kusgot amang sapsapol kan ni tatang nanang. Isudan ti sumungan. Urahin tayo dan. Saan? Saan namatay ti asawa? Diyos ko! Diyak makalaw na natayin ti asawa. Nasarakan dagiti nagtibang kay ni tatang iti tao nanang. Sigun pa'y kadakwada. Limnan tinagluganan na bilog. Puto asawa! Nagsakit ti pusay mo. Tatang! Tatang ko! Awanan ni tatang. Awanan tinagsingpat nga amata. Diyak ka pala na mapukaw ka na tayo ni tatang. Diyak kaya dading ko. Manang, Ipagpatagdagalaw na tatang. ha! Manang! Ay, tulungan dak! Natali mo daw ni Manang Rima! Nasakit din na pasamak. Ang imnas ka na patigpiran tayo ti pakinagam tayo. Manang Rima? Ayan, ni Nanang. Willie. Aday di silid na, Manang. Diyak pa'y nakasarita. Ading ko. Manipod pimusay ni tatang. Sana na matagtagari. Una yan, tikas dyan na pasamak ka ni Tatang. Manang, Diyos ko. Isuro na kami kumaitirumbang araminan mi. Naitabo ng day di Tatang Nanang. Ikuyog kayo laangan ka ni Willie iti lugar a pagtrab-trabahwak. Tapno maasikaso da kayo. Diyak kaya't apanawan ti balay tayo, anak ko. Kaya't ko tagtali na dito eh. Nanang, Panawan dakla ang ngagmay-may sa dito balay. Ikuyog mula ang ni Willie akapsat mo. sana mabalin, Nanang. Masapul nga ikuyog kayo iti papanak. Napintas ti panggadak iti day sa lugar. Addan pangalaan tayo iti gastusin tayo ijay. Anak ko, Kan may sa, isarak ko iti trabaho ni Willie tapno makatulong mat kada kayo. Pangaasiyo kumata manugot kayo na sumurot kanya. Narnakanan iti turog ni Nanang Willie. imanugot ka din ni Nanang asumurutan iti lugar pagtrab-trabaho, Manang. Wan, inton bigat matlaan, agluwas tayon. Manang, Nasaysaya at ichay tapno maasikaso ang naimbag ni Nanang. Saan nakas dito'y probinsya tayo ang nagrigat ti panagbiag. uwan nga ron. Isagana mo nagiti kawas ni Nanang ha. Masapa tayong agluwasin ton bigat. Mangan ka, Nanang. Di mo mutan gargarawan ti kanang. diyak kaya't timangan. Anya? Agkapsot kayo na ano di kay mangan. Awan ganas ko amangan. Sana mabalin, Nanang. Mangan kayo tapno pumigsa kayo. Agluwa kayo, Manang. Malagip ko lang day di tatang iyo, anak. Nanang, Mailiw ako kini tatang iyo. Isublida ko ni ti lugar tayo. dua pay lang aldaw tayo dito dagos ni Manang Rima. Angam kayat yun ti agawin. Basta, kaya't kunti agawin. Agkapsutak laang dito, anak ko. Nanang, Ibagam kinimanang mo arima. Tay sublida ko ni jay lugar tayo, Willie, anak ko.
Agsangsangit latan ni nanang Manang Rima. Anyang iti ramidin ta. Saan ang mabalin nga isublitan ni nanang ijay lugar tayo? Awan mga sikasukan ko na ijay. Ha? Sumrek ka iti trabaho no bigat. Siyak mo timang bantay ka ni nanang diti dagos tayo. Sige Manang. Sikat agtrabaho iti agsapa, siyak mo titi rabii. Nas ka na mabantayan talata ni nanang. Uwan Manang. Pag tinulungan ta nga asikasuan ti inata. Napanan ni Willie, Rima. Napanagtrabaho nanang. Apay, anda ka di ka sa pulan nyo, ta siya ti mga ramid. Kaya't kunti agawid, ijay lugar tayo, anak ko. Anya, Nabayag ako, hindi ti lugar pagtrabahuam. Mailiw ako, iti lugar tayo. nanang, awan mga sikaso kada kayo ijay probinsya. Nasaysaya at nagtalinaad kayon dito eh. Anya, Pangaasiyo ko ma. Ar-aramidak na ito'y para kada kayo. Diyak kaya't ngagmay-may sa kayo ijay. anak ko. Iso dito'y kayo laang, Wan. Agoy uyak ka, Lola. Uy, Jun na po. Ayan ni Mami. Abday di kusina. Aglutluto iti kanin tayo. Mabisin kayo, Lola. Sa anak pa'y amapisain, apo. Lola, Ibagamkin ni Mami. Taumay dito'y ayan ko, apo. uwan Lola. Sa ngapulon at awan tinapalabas. Addaan ka pa yan iti asawa kan anak. Panawanan tapno iyawid na ko iti lugar tayo anak ko. Nanang, Sakbay nga ipulang kunti bulot ko apiag. Kaya't ko pa'y makita ti lugar tayo anak ko. ah, Adadangag sakitak dito, uy. Marikatanak pa yun, abumangot. adda kami dito a pamilya yun, nanang. Sapay lang kumatamawatan nyo dayta. Awan mga sikaso kada kayo ijay lugar tayo. Rima, anak ko. Manon atawon nga bagbagayo ang kayat yung tagawid. Saan mi matakayat itikabsat ko ang agmay-may sa kayo ijay. Anak ko. Amoy umot ngawan pagbiyagan tayo ijay. Iso anak igasang-gasat kami kini Willie iti dayto a lugar. Anak ko. No agawid tayo amin iti lugar tayo. Awan pangalaan tayo iti kanan tayo. Mabisinan tayo laang nanang. Rabi iuna yun, Willie. Di ka kadipay maturog. Masyanak lang amin ka ni nanang Manang Rima. Bakit ni nanang? Agkapsutan. Kaya na doon tirumura sakit na. Aging kay ta. Namnamaan na pailangan makasubli tayo iti lugar tayo. Ay, Maawatan tamat kit din ha. Agam, naskan nga iyawid tamutan ni nanang iji lugar tayo. anya? Uray ti maudi agundaway lang Manang. Makita pa ni nanang ti lugar tayo. Kabalan ka di pa'y ni nanang ti agbiyahe? Adayo ti lugar tayo. Sana kas ka rin na tagbiyahe. Nang runak at nakapsutan ni nanang. Manang Rima. Maawatan ka mo titi kaya't mapasamak. Ngam, amang ano niya ti mapasamak ka ni nanang nagbiyahe. Makaamunitan, Manang. Siya kunti makaamu ka ni nanang. Saan ka diya kaya tiyo makita ti baybay, nanang? Aday tan ti baybay. Naglamis ti pulo iti hangin. Nagpintas, tibay-bay, anak ko. Sigurado, anaragsak itan, day di tatangyo. Gaputa, sumurotak matan kan kwa na. Nanang, anya ka din day ta sa asawan niyo. Bakit akong anak ko? Nakasaka na akmatan amatay. Pangasyo, nanang. Saan kumakas ta ti bagayo? Marikrik na.
Dandanin ipulang ko, tibulod ko abiyagan ako. Nanang, Makaturo ka. Kaya't ko di maturog. sige nanang. Agsana kay ti abaga kat maturog kayo. Maturog kayo iti abaga. Bakit ti panagtugaw tayo diti igid ti baybay nanang. Langaban tayo ti presko nga angin. Malagip ko pa ikit di ubing kami pala ka ni Manang Rima. Agkinkin namat kami di tiwigid ti baybay. Bayat nga urayan mi day di tata nga sumanglad. Maragragsakan kami, noon na nakalapan day di tatang. Diyos ko, kaslasan mo tingagang angas ni Nanang. Nanang! Nanang! Agayin ka, Nanang! Nanang! Diyos ko! Natayan ni Nanang ko! Nanang! Naitabon matla ni Nanang. Itirabaw ti pansyon na di tatang. Manang Rima. Uwan, ading ko. Awanan dagiti dadakkel ta. Ulilatan adamang. Manang Rima. Nagsakit ti mapukawan iti naganak. Nagdagsan iti barukong. Nasken nga klunan tamanang. Tunggal biyag. Ada pagpatinggan na. Agturong tayo amin kan patay. Willie, Ada pagpatinggan ti amin manang. Uray ulilatan ademang. Nangibati mat kadata, nagiti dadakkel tayo tinapintas, apakalaglagipan. Di makalta na sayaat. Kan kang runahan ti amin. Amo tati agbuteng kanagdayaw iti Diyos. biyag ti tao. Tatang? Anyat sangsangitan nyo? Ninanang mo, anak ko, pinanawan na tan. Anya? Napanan na. Si Mura tanay lalaki, anang isukatan na kadata, anak ko. Anya? Apaya din nakin kuyog. Di na kadikayat akadin na, anak ko. Anya nga iti masakbayak iti sidong yo. Kit awan mo trabaho yo. Makasapol at tumot lang, anak ko. Diyak nagayatan ti pan nakapukaw ti trabaho. Tanagsiraan ti kumpanya apag trabawak. Apay nga pinanawan nak ni nanang. Kasanuwag payitan ngay. Anak, ano sampay lang to'y maitad ko abalon mo amaman agiskwila, anak ko. Tinggatang ko ni tibagas tinat kadak iti kalman. Napanak na ki extra na ki construction, anak ko. Anya muting. Awan pa'y ganas tag-eskwela no kastoy. Anya nga iti pagmeriendak ditoy. Pagplitik mo't lang nga mapanag-eskwela na itoy. Anong sampay ti magmagna, anak ko? Ta asidigman. Masaduta ka magna. Ay, ura ya ag meriendan. Ano sa kong tibisin ko? Arayan, ituludan kanto ni ti meriendam no aldaw, anak ko. Saan? Ay na, agyaman nak angkal. Natarimaan ang tipayong ko. Agyaman nak Isak ti rumbang agyaman, kanakan. Tani na yun ang tibayad mo kanya. Wala takip munday ta, angkal. Agyaman nak, isa, kanakan. Aywan,
Yag kuntuman di sapatos nila kay ko, tapadait ko kada kayo, Uncle. Muna. Yag mulat ta isa. O sige, mapanakon, Uncle, ha? Sige, agyaman akmanan. Ay na, anusak pa lang tagdahit iti sapatos. Kaya nagtarimaan iti payong, kananya pa tita. Tawan pa imot paki-extra ak na construction. Ayan na tati anak ko. Dayjay gayam. Nakatugaw iti puon ti kayo. Ryan! Anak! Apay nga imay kayo dito pagadalan. Umay ka. Ikang kay ti merienda man ako. Oh, adoy. Kimata nga kiti bananak yo, kan adapay Diyos mo dita. Anya kay mutin. Di kayo lamabay ni tikasta lang ayo. Nagmursen kayo. Kababay titsura yo, tatang. Saan nga mo dagiti kaadalak ang marigrigat ti amak? Ala, yagyo na itan, tapumanaw kayon. Uwan, anak ko. Sige nga Rod, panawan ka na anak ko. Mangan ka, Uwan. Uy, alaki din. Pumanaw kayon. Naksama kay kumboy dito tsindahan ah. Makasidsidaak iti naimas. Tanoad da makumbuyak. Mga anak ton dito ay. Makaamon ton ni tatang ah. Uray ta na iramot iti asin na sidsidain na. Hoy! Darasan mo ta. Nagbuntog ka nga kunguray. Uwan, Ben, ubayon. Ninanang dayjay ah. Darasan! Umana ako ni Tikotse. Uwan, sige. Sumarunguan. Nanang! Nanang! Ryan, Nanang! Kailiw ka una yan. Apay pinanawan nak. Nanang! ladingitak anak ko. Plano ko mati umay mangsukon kan kangam istrikto ni Ben. Sino ka di dayjay lalaki, nanang? Apay abugbuggawan na kayo. Aqua, ni tatam aben. Simuro takon kan kuana. Tanda mabalin na iti biag. Nauma akon iti kinarigat ti panagbiag tayo anak ko. Iso anaramid ko ti kastoy. Pasensya ka kumaan. Sumurot ang matkin ka, nanang. Anya, Please, nanang. Yak kayatan ni Jibalay. Awan tinapinta sa masakbayak iti sidong ni tatang. Nanang, awan mo't na talaga tapanggadan na. Makiki-extra lang, mat. ko. Alan na, nanang. Please, sumurutakin kan. Sige, umay kang arudan. Tani, agur-urayan ni tatam aben itilugan. Tulungan na kamangimot ka dagiti ginatgatang ko, anak ko. Agsuro ka man ngagmaneho, Felisa. Ay, jakmat ammo, Ben. Isungarod ako nang agsuro ka. Tapno masursurom. Di mo pala pinadpadas, di mo amo kun kunamon. Basta isuro ka. Tapno si Kanton, ti mangimaniho kanya. Makabannog mo, tiyag maniho. Ay, sige Padasek no amok, Ben. Wen, nalakalaeng. Kabalam dayta, Felisa. Yung karingan na di anak mo. Tawasingan na dilugan. Nasapa pa Ben. Alas 4:30 pala iti parbangon. Di mo man pag senyorit 20 anak mo, dito'y balay, Felisa. Masapa ka rumarita. Isu ariingam ni Ryan. Tawasingan na tilugan ko. Ay, siyaklaangan, Ben. Kasanong arot ang makaluto ka ngay? Riingam ti anak mo kunak! Anyak mo na ngay dito'y balay. Isurom mo't at tumulong ka na giti trabaho ah. Nawatam! Anak, pangasim. Agawit na ni Jay palay. Manjak, awan na pintas ang masakbayak iti sidong nyo. Isu ani nanang ti sumurutak. Naimbag ijay. Tama itad da amin na kasapunak. Ken sigurado ang mapagadaldak. Anak ko. Ala, pumanaw kayon. Maudin da ito ay yumayo dito pagadalan ha. Nangan kayon, Uncle? Wan isa. Nalpasan. Anyat sindayo ngay. Asin man nga tan, Uncle. Kuha. Dak kami nasangot tinapan na kikyenta. Taado ti awat ko ada ita ka sapatos. Ala, agrubot kayo nga rod, Uncle.
Taintay mangan itirwar. Ah, ay saanan. Ano pa'y tinaita ka sapatos. Agyaman naglaangan. Kan may sa, nabsugak pa eh. Ay na, makauray day tatrabaho yu, uncle. Alakit din, tapno makapasyar kayo, mat. Ipasyar kayo, uncle. Ay na, saanan. Agyaman naglaangan. Alang nga rod, ikang kaila iti kwarta yun. Antoy, igatang yun ti iti sidaan nyo, ha? Saan man na puro asin ti sidaan yun? Anya nga iti pigsayo, no di kay matmangan iti nasustansya. Pasapol ngamin nga aging pedak kanakan. Anyat your urnungan nyo, aya, uncle. Katag may sakay matan iti balayo. Pinanawan na kailang aruden dagiti agina. Oray kasya iti inaramid ti asawak. Napatagdalat ta iti anak ko, iti biyak ko, kaanakan. Anya? Ginuliban na kayo ni auntie? Kastapay laang ti ibagayo? Saan nyo akagura? Awan ti maganap ko, nugurag ti asawa kaanakan. Imbis akas na ti aramidak, ikararaga kiti, nawatag ti kaasi ti Diyos. Asapay ko ma, tamakamiris tumat larang. Kat agsublidan dito'y balay. Umuli ka man iti bubong. Taliham, tasukatan ta ti pintor na. Mabuti nga umuli, tata. Bakla kaya. Kita damot ti agdan nga ramatang. Sa anak ana iram nga umuli, tata. Irwam mo itan. Sabali ti biyag mo ija balayaw. Sabali mo ditoy. Tamakipagnanaid ka la dito'y balay ko. Tata. Alan, agunay kan. Itala makapagtrabaho ka iti husto dito'y balay. Tawar klaseng. Alan, agunay kan daldaway. Ben, inak makitsenda. Sige. At ito pakitindam. Masaluta ka rumar. Uray tamong matintag maneho. Alamon tilogan. Sige, mapanak nga rudan. Ta sigurado nga adu ti tao ita. Taal daw ti tsenda. Mala, mapan ka nga rodan. Darasam. Apil akasla sa bali ti taray tuylugan ita. Kasla, adda ti, sapay pasalog. Api ngay, tsak may prenon. Awan preno tuylugan. Nagsakit ti panang panaw mon kada kami. Felisa. Pakawanan na kadagiti nagbasulak din ka. Pilisa. Nasakit ti panangikalang mo kanyak ini. Nasaksakit man matan ti kastoy nagpanagam. Ngam di ka madanagan. Jak pulos nangimula ti sakit tinakamakin ka. Ipatpatag ko. Awanan na dinanang mo. Awanan ti rason. Tapno agtalinad kapalay jay balay datatam aben. Agawitan ni jay balay. Anak ko. Jak mayat ti agawin. Kanayon nga ibagaday dinanang kanya. Ani tata binti makaitid iti napinta sa masakbayak. Iso ajak pumanaw iti sidong na. Agsardeng ka pa lang agadal, Ryan. Agurnong ka pa iti pagadal mo. Tano makaurnong ka, mabalin mo ton ti agadal. Di kagdanag, tatulungan kang tumot laeng. Agtrabaho ka iti construction, tadagayam ko mangisarakan ka. Kan manipod ita, alas 3 ti parbangon ti panagring mo. Agtrabaho ka nga umuna dito balay. Sakbay amapan ka agtrabaho. Nawatam! Marigatan akong itisidong ni Tata Ben. Iso pumanaw akong nito'y balay na. Kimutungak pa iki din. Tanaparigat ako iti husto dito'y. Nagdagsin na giti patrabaho na kanyak. Kanayon ti puyat ko dito'y.
Isu pumanawak. Agawid ako ni Jebalay. Gundawayak ti kawan na. Tatang! Tatang! Ayan nga ta ni Tatang. Tatang! Tatang! Awan samat. Ngam. Apay saan na nakatrang ka tiri daw? Insan Ryan, nasaya ata nagawid ka. Insan isa? Adda ka mo't gayam dito balay. Wan, tabang pantayak ni tatang mo. Ha? Apay ni Tatang insan? Ken, ayan na ka di. Adda iti silid na. Ay na, masakit ti amam. Anya? Apay? Anya't sakit ni Tatang ko. Nagkutong kayon, Tatang. Ala, ang yaman na tanauray ko ti panagawin mo. Apay adi yung bagbaga masakit kayo gaya mo. Tatang. Kilahat mo ti panagsakit ko, anak. Nahalak iti panagap-apgat ko, iti sakit ko. Nabaybay ti sakit ko. Aging ka nagbalinin akan sa... Tatang. Paimbag kayo kuma. Lablapanak ti sakit ko. Kabalak na ito. Pinanagsak na iti panagawit mo, anak ko. Sorry, iti kinatangsit ko kada kayo iti kalabas. Pakawanindak ko ma. Tatang. Sika, inspirasyon ko, ngagbibiya. Iswala ba lang na ito yung sakit ko, anak ko. Kawanindak ko ma. Tatang. Oo. Mabit lang. Tadaited ko king ka. Adto iti bakbuk ko. Sika, ti ba o nag-amang hirawar iti karkana. Sa si bibihagak ba ay anak ko. O kagaama, anak ko. Ni. Nawadwad agad ti karga ti pasbuk yo. Paraking kadayta ng unong ko. Tatang. Anya na nagtanok kagayam nga ama. Insakripisyum ti salunat mo. Kapula ang kanyak nga anak mo. Ipatpatag kaunay. Tatang. Biyag, ti tao. Nanang, adda aramidin nyo ita. Awa, nanak ko. Apay ka di. Umay kayo man nga rod iti balay, takaduan nyo dagiti apo ko yo. Tadda pa panak. Kaano aya, ita ka din. Katwa na, ta ita ti irurwar ko. Ala, isarayon ti balay yo, ta umay kayon iti balay. Agkuyog tayon, tani agdardarasak. Diyak pa'y nagarmusar, anak ko. Mga anak ko mapaibiit. Saanen, adda makan iti balay. Ijay kayon ton amangan, darasan nyo ke ni aldawan. Aday ta, inruar ko aminan amurang mi kadagiti apo ko yo. Pakilabayon to dagita nanangwan. Di kay madanagan, tatangdanan kayon to. Ay na, baybay ang manday tatangtangdan. Aglaba ak kadilatan nga uray awan tangdan ko, anak ko. Nasayaat mat, tamo yung asawan tikas na. Taawan mat sabsabali, saan aya? Anak dakmat, tulong yung mutin akanyak nga anak yo. Ngam ikan kay tulat na, tapno awan may bagbagayo. Ay na, saan anak ko? Igatang bukit di itigatas dagiti apo ko. Numalpas kayo nga aglaba, agdalos kayo man dito balay tani. Jak pa'y masangon tagdalos. Ay punasan yun to amin atawa kantay sirok ti lababo kan paglutuan. Dalusan yun to man, nagrugi ngamin. Sige, anak ko.
Pakikupin yun to dagiti malabaan nyo Isimpayon to dagiti badbado iti kabinet. Tani naggulo. Kupinan nyo imbag anya, nanang. Aginaw kayon tupay, tayak na sangot inaginaw. Alawan, anak ko. Kung naktupay ka nga da kay dito balay daman ng Sandra nanang. Napanak iji balay yung ngamawan tao. Isungay bati kun aja impadigo kasi daan nyo. Kinalubak iji lamisaan. Kastaya, anak ko. Ururayak ni manang mo, tawan pay laeng. Agawid ako man, ngamawan kadwa dagiti kakaanakam. Ni, malaman nga mawampay laang. Ha? Aguri kayo. Apay taima yo. Aggagatal samat. Ay, huwag nga rod. Kimaro nga rod, nagigamak iti sabon. Allergy na nga minti powder a sabon. Amo yung nga allergic kayo iti sabon. Nga mapi ang nagigam kayo pay laang. Nalipatak mo't nga rod, anak ko. Kan kapilitan, tanaglabaak ngamin. No kasta? Da kayo tinanglaba kadag itinagado asampay di tarwar? At dapay nagpupuskol nga ulas? Wen, takaasimot di kabsat mo. Saan na amasangot aglaba? Ay, Imbaon na kayo manan ni manangan. Ape atunggal ayaban na kayo. Nagaduti paparamid na. Di lamasyan mat kada kayo. Ala, baybay amo na nako. Tatulong kun kankwana. Taamumot ngawan asawa na. Kaasi damot kadagiti kakaanakam. Ay, grabe mat ni manang. Bakit kayon? Ngamno ibaon da kayo. Kung namatlan 20 taon nyo. Nagririgat dagiti paparamid na kada kayo. Anya pa'y tinaramid yo. Pinagdalos na kayo manan? Ay na, napigsaak pa'y mo't anak ko. Basit laaba nagdagita. Ang mga nung pinagkarpintero na kayo pa'y. Nagbagbagkat kayo manan itinagdadagsunan. Saan mo't, Nelia? Naglabaak laeng kan nagdalos. Ay, nakakaasi kayon. Bakit kayon ng baon-baonan na kayo pala ni manang? Di lamasyan mo't kada kayo. Pasensya kayo nanang, tani narabyanak. Ayan dagiti apo ko yung ay. Nakaturog da, nanak ko. Ay, kasano, agawid akon atan makaturturog akmutan. Nagluto kayo? Igawandak man pa iti kanak nanang. Ay, mabiit lang nga ro, anak ko. Aywan, awan pa'y matlat maitid ko atang danyo anang kadwa kadagiti anak ko Tani, awan pa'y matkwartak nanang. Adda nang usarak iti kwartak. Ay na, baybay aman day tatangtang dan, anak ko. Saanan amasapul day ta. Imbes nga itid mo kanyak, igatang mukit de iti masapsapul yo. Ay katagyaman nga rod nanang, tani, amo yung mati kasasaad ko. Agmay may saak amang bibiyag kadagiti anak ko. Tawan kat nga rod amada. Talaga ka di asaanan ang nagparparik na ti amada. Saan amang mangtad iti suporta? Pulos. In black nakpaykit din Iso ajak makuntakan ti loko alalaki. Ala, ano sa muna ko? Naimbag tula no dumakil dagiti anak mo. Uwanan anyak pa'y nga rod ngay. Ay, apay, agawid kayo pa'y lang, maturog kayon, taagluto kayo no parbangon. Ay na, agawid tainak mo't pa kanon dagiti dingwon ijay balay. Uray ta si daglaeng mo't. Alam, makamu kayo nga rod. Igawandak pa'y nga rod iti kanak sakbay nga agawid kayo. Tainak pa'y agpulos. Nala, sumrek kayo nanang. Dito'y kayon balay amang rabi Tapno saan kayon nga agluto iji balay yo. At damot kit ditay kilaban anabati ijay, anak ko. Linutok iti agsapa dayjay. Ay na, kilabanan dayjay. Ipakanyon to kay din itidingwan nyo. Mayat mo lang no kaluto akanayon ti paunag yo. Alala, agtugaw kayo, tayo timplaan kayo iti kape yo. Ay na siya kung tagtimpla, anak ko. Mataktak ka laang agtimpla. Basta agtugaw kay lakadi, di tananang, di kay tumakder.
Tulungan ka nga rod ngaglo. Ay na, sana mabalin. Mabitla lutuan di si daan tayo. Tanakaluto ako ni Tiin na poy. Isungay nayaban kayo dito balay tap nag-relax kayo. Bayan nyo apagserbian kayo, nanang. Agbuya kay Kid Day TV. Aguldag kayo dita sofa no kayat yo tap no makarelax kayo. Ay naapay nga gininaw kay Manditan, nanang. Pumanaw kay Mandita. Basit mutlat yung mainawan, anak ko. Basta pumanaw kayo dita. Siyak ditan. Kung nakmatandi kayo may dito balay ngagtrabaho. Saan natila aramidan nyo man? Ala, ingkay agbuya iti TV di salas. Ay na, una yan, aya. Para ginaw lang, saan mo't anarigat at trabaho, dayta. Basta ingkay ijayan. Makaungutak no ipilit yun si kayat yun, nanang. Adda kayo matgayam dito balay Danelia, nanang. Napanak iji balay yung nga maawan kayo ijay. Apay aya anak ko, umayo ko makaduan dagiti apo ko yo, tain nakagtrabaho. Adda ngamin part-time job anastra ka. Kasta aya, Manang Sandra, no ayabam ni nanang iji balayo sana tila ipapaaramid mo. Tani nakapsutan ni nanang. Tila ipapaaramid mo magkankwan. Ano kasi nga ayabam iji balayo, manang? Kat, anya itan no ibaon ko ni nanang. Saan mo't anarigat dagiti ipapaaramid ko kankwana? Narigat mo taglaba, manang. Sapay pasig nga ulas dagiti palpalabam kankwana. No siyak jaketa pagtrabahon ni nanang. Ultima ginaw ka jak iparamid kankwana. Ngamin, masya nakiti inata, manang. No si ka, naimbag kan ka, tada asawam akatulungam. Ngam siyak ngay, agmay may saak. Agpakalaing ka mangagsao iti kasta, Nelia. ala di kayon agrikyar nga agkapsat. Saan ko maaday tati pamkwatan ti saan nyo apag kinaawatan. Pangaasi yo anak ko. Agpakalaing day di Anelia. Kunamatlan isunti inauna no agsasao. Awan respeto na kanyak amanang na. Ala, pasensya amon jay kapsat mo, anak ko. Di yo ikan iti tawid day di Anelia, nanang. Ha? Di lang nagsaadan ti balay dati itidyokan kwa na. Anya, Siyak ti inauna. Iso asyak ti masurot, nanang. agbingay kayo tagkapsat kayo mo, anak ko. Kaasimot jay kapsat mo. Natangsit day di Anelia. Iso nga ikan nyo iti pagnakman na. Agpakalaing launay. Basta, no anya timbaga, iso titong palin nyo, nanang. Jay laang nagsaadan ti balayda ti itidyokan kwa na. Kat amin amabati, siyak ti pangipanan nyo. Sigurado ka akayat nak, Alfred? Adda anak ko, saan akon abalasang? Juan Sandra, inaaram ka nga ron. No saan ka kayat? Kayat ka, Sandra. No aklunan ka, anya ti sumaro no aplanom. Agdin na ta. Di ta mabalintag kasar. Tamo mata kasado ak. Ngumgit di, nabayagan na nagsina kami. Sige nga Rod, aklunan kan. Basta maipatag mo kumamat dagiti tanlong anak ko Wen, awan problema iti dayta. Kabagis, adamot lalaki ayaw awid ni Sandra Yabalayda. Asino ngay dayday? Nobyo na? Ha? Kasta aya, nay, jak amo dayta kabagis. Kaslasiga mo't alalaki dayday. Namidduan anakitak. Napuno pa iti aritos jalapayag na. Pati bibigin agong na. Kar aritos. Anya, nay, asino ngay nga taday jay? Inkanto kitaan. Tapno maamuam kabagis. Mabay na ngagdamag kini Sandra. Tamangan no tagidaksen namanain. Kitag sakit tinakim na. Amo kung ti style day jay nga anak mo. Nagdumada talaga iti ugali kini Nelia. Adayo, anasing-singput ni Nelia akanakak. Asawak ni Alfred, nanang. Apay, adda problema? Anya trabaho na ngay anak ko. Apay aya at trabaho adagos ti damagan nyo. Wen tapno matulungan na kamot. Amangan mo't no istambay. Agsapsapol iti panggadan na, nanang. Nagagat ni Alfred, nagagat nga agsapol iti trabaho na. Nagagat laang agsapaw.
Awan magayam trabaho na. Agsapsapul nga road. Makasapul to ka di. Danag yun aya. Amangan mo't no papakpakan laeng ken ka. No kunam nga awan trabaho na anak ko. Hay, awan bibiyang yun iti dayta. Saan mo't ada kayo timang pakan no bilang laeng? Siyak mo't nanang. Alawa mo't gayam ti taga ni nanang mo, Sandra. Wala, dagada iti day di tatang mi. Tinawid damot laeng kadaapong mi. No kasta. Duha kayo lang amang tawid, iti dayjay. Wala, ngam kunak nga rod kininanang asyak amin timang tawid iti dayjay. Ikan nalabas sit jay tangsit akabsat ko. Kat, anyat ko na ni nanang mo ay. Isakit na nga rod jay kabsat ko. Apa niya kasta. Andan sa amat paborito ng anak. Sapay napintas ti lokasyon ti dagayo dito. Nang inalakid din umaila ko. Ha? No kayat mo, agnegosyo ta dito lugar yo. Taigid ti kalasada ti dagayo. Agi patakdir ta iti grocery dito. Wano hardware. Kanda dumabay. Mabalin pa iti gasolinaan dito. Pangalaan tangay iti pagpunan ta, Alfred. Ila ako ta ti duma at hawid mo ah. Mangibati tala iti pangipatakdir ta iti negosyo ta. Mayatag. Ay, wala niya. Masapul nga rod nga ado ti tawid at kininanang. Tapno matungpal ta ti arapaap na. Sandra, di ka madanagan. Tamakitin nulong akit iday ta. Kita nanyamot ti maaramidak. Tapno si kalaang ti papanan dya sa nikwa ti inayo. Papanam ka bagais. Inak kano ilutuan dagiti apo ko kini Sandra kabagis. Napan kano ngamin nagtrabaho. Apay, saan ang makaluto dyan nobyo na? At damat lay dyan balay damat maturog. Diyak mo basta kunanamot ang mapanak ije balay da. Ay na, bagbagaam ni Sandra kabagis. Inunglaw sa amot tinday dyan lalaki. Nakakaasi lang arudan amang bibiyag kadagiti talong anak na. Nagisang putpay lang iti lalaki apakanan na. Ay, wan nga road kabagis. Kanayon kumot abagbagaan di anak ko. Ngam kanayon nakmet akontraan. Talaga sukir da ya Sandra. Iso akas dya tinagbambanagan na. Tanasukir mo ngamin. Ay, wan nga road Sige kabagis. Labsan ka pa'y tanay aldawan. Sige kabagis. Nanang, kunan ni Sandra. Pakilabayo kanu dagitoy. Ha? Yan agdalos kayo kanu dito'y balay, nanang. Ngem, aginayad kayo tapno sa anak ama isturbo dito'y amat maturog. Napuyat ang amin. Awan turturog ko'y dirabi. Ay, anyan day ta lalaki. Nagdakelan a karne. Ngam sadot samad. Ngam, apayakas jay dagiti mata na. Naglalabasit. Kaslaag piwis-piwis ng agsasaw. Manirisam na nga taday jay. Ay, naalikutag pa'y dagiti mata na no agsasaw. Ay, sabali tiriknak iti day tatao. Rumar kayo, di kayo naariwawa dito sila. Ne, ung-ungtan na mutin dagiti apukok. Kachuti makaraman, ha? Ay sus, ayabak dagiti apukok. Sandra anak ko, pasensyakan iti daytoy ang maibagakwan. Ngam addama di anadlaw ko iti nobyom. Ha? Apay nanang? Awan aanusan na kadagiti anak mo. Bugbog kawan na mo't iti anak ko. Siya ti masaksaktahan no kasta ti aramiden na kadagiti anak mo. Style na laang ti kasjay. Kasla agong unget ngam saan. Ay, kaslaawan na pintas amasakbayan nyo kadagiti anak mo iti sidong na anak ko. Kasla padagsen pa'y kitdi No diyo kayat ni Alfred amanugang, saan laang? Adda ngamin paborito yu amanugang. Saan akasta anak ko? Ibagbagak laang ti kapaliiwag. Taparamot laang iti pagimbagan nyo nga agiin Huston! Nauray ka sa no ti panang padakasyokin ni Alfred. Ay ayatek lata.
Ay na, kunak tumot nga minasan at tilar aramidan nyo ije balay da manang. Anya ngay aguyak kayon. Ay, agimbagak mo't laeng. Basit lang nga uyak da ito eh. Ay, naglaba kayo man nga minan itinakad, ado. Kuna ni Uncle Rudy. Saan kayo na mapan ije balay da manang Maparigat kayo lang iti trabaho ijay. Umay kayo pa'y lagnad ije balay tapno maasikaso kayo na imbag. Kasano, dagiti dingwan ko dito ibalay, anak ko. Ay na, umay kunto pa kanan idan. Basta agnaad kayo pala ije balay. Mayat kayo man, wano saan. Nangalaam iti karbangam amang ipaidam kininanang Nelia. Paumayong mat ije balay Agpaimbagpay. Aguyak ngamin, manang. Amangan no kumaro tirikrik na nanumapan ijay. Takanayon mo matapaglabaan. Bakatan ni nanang? Pag ginanaan ta kuman, saan ta napagtrabahuan? Talaga asip-sip ka. Kayat mo ti agpalakas kininanang. Tapno si kalaang ti pangtadan na iti tawidan takan kwa na. Ni, awan kinapudno dagitang ipagpagamanang. Atap mo lang dayta. Basta siyak, concern nak iti salon at ni nanang. Iso pasensyakan, no jak palubusan amapan iji balayo. Magandang kang aminan, Sandra. Mabiit lang masulbar ti parikot mo. No manugot ka iti bagbagak. Idispat sa rakonday jakapsat mo. Wunan, Alfred. Tapno awanin ka inagaw ko iti atensyon ti inami. Ken awan ka inagaw ko iti sanikwa amapanawan ni nanang. Kasta. Gad, kaano ti panangiwayat tayo amin? Ngam tulungan na ka. Duwata amang iwayat iti amin. Tap, amangan numarigatanak. No sisak lang. Agtinulong ta, Sandra. Planuan ta na imbag ti amin. Alam, agaramat tayo ti kastoy. Tap, no maiwayat ang ti plano ta. Nangalaam iti kwartam may gatgatang mo iti may parit nga agas. Diskartig daytan, Sandra. Malan, agawaam. Tap, no marugyan tan ti plano ta. Sige, makaamu ka nga rod, Alfred. Ni manang Sandra ti umawawag. Apay nga ta. Hello, manang? Hello, Nelia. O may kakumadagos dito'y balay. Itaray tayo ospital ti anak ko. Ha? Apay, manang? Nangato ti gurigur na. Awan ngamin ni Alfred. Sika lang ti amo kapag patulungan. Sige nga, Rod. Mga yabak itilugan. Saanan? Ada ni nayabak alugan na liya. Darasam ko ma. Di mo ikuyog nila kay mo, ha? Si kalatan ti umay. Sige nga, Rod, manang. Umaya ka dagos. Ni, ada ka mat kaya manong Alfred. Kuna ni manang awan ka. Ayan ti ka nakak. Sumurag ka, Dagos. Tayo sa kaktirito. Batanak. Anya tararamidam. Di bakalan. Malang Sandra. Tulungan na. Paragamon! Darasan! Uwan, Alfred! Sa balit din napalag ko. Di tata yun. Tulong! Jacqueline, pagaro pa may turad na kapagaramitan itikas diti kabsat ko, nanang. Ay na, anak ko, aya. Naimbag ka nakataray ka. Mabutangag. Ala, sana bali. Tatiniliw idan dagiti pulis. Nagdakas gayam ti plano day a Sandra kan tinobyo na. Managing bubukod na. Nanang, pakawanin da ko ma. Nelia ading ko. Ladingitag Sandra. Ngam saan arab-rabak ti inaramid jo itinobyo. Kan naduktalan dapay nga agar aramat kayo gayam iti may parit nga agas. Pagbababaw yak tinaramid ko, nanang. Nelia. Nagsakit lang amin na panunutan, manang. Kabsat na. Nga may turad na gaya mapagaramidan iti dakas. Pakawanin na kumaading ko. Pagbababaw yak day chay. Nanang,
Didak ko man idarom. Kunak man no patpat gandak. Amom no kasano ti panangipatagkukan ka. Nga oray saan ka nagtaod kanya, Sandra. Anyat kayat yung asawan, nanang. Diyak kumakayat nga ibagatipod no. Nga mapilitan nakitan. Ngamin, dandani pinatay mo tipod no nga anak ko, anin Elia. Nanang, diyo ko naan nga ampun ni Manang Sandra. Wan, maladaga pa'y laang idiim paampun da kada kami iti da iti amam. Inan-anusak ti ugalim, Sandra. Ngam iti kasjay nga inaramid mo. Latigita. Ngam masapol nga ikarom dito ipagbalutan tinagpasulam. Nanang, apoy adi yung imbagbaga da ita. Ulitak, jak kuman ibagamay sa kang ampon. Ngam mapilitan ak, Sandra. Iso apasensyakan. Diyos ko. Kaslama konsensya ak anang ipabalod kini Sandra, kabagis. Ay, san? Awan tirumbang, baka konsensyam ka bagay. Sa inaramid mo lang tirumbang. Maasyanak ngamin kadagiti apo ko. Adda ni Nelia, amang tulong kadagiti kaanakan na. Gusto lang tinaramid niyo. Tapno dapag nakman na. Hindi pa lang amin nga ibagbagakang nga. Nga ipudnom ti ginatao ni Sandra. Tabarang agbain. Di mo ba't kaya? Manong, Malala. Awan tirumbang nga pagsangitam kabagis. Tasaanan alimpyo ti panagpampanunot ni Sandra. Gapo iti naramid na. Kasday, tirumbang kadakwaday ti nobyo na. Tawan asida.